46 Surma Phil Chongbarini Bagwoi Salburumno Tiprama Thorok Kok Pirna Obo Haikeno Thang Sogui Kha Ttaadc Edisi Village by Khobjak Sabdan Kamiwo Kok Pirna Bagwoi Ttaadc Hapang ni Achukphang Okara Borom Gonang Puno Chandra Jomatia EM Rajesh Tirpura MDC Uma Shankar Debruma MDC Deboji Tirpura no Khoboi Dofani Hamgrani Samungtang Nai Borom Gonang Pandop Debruma Akosong Kataloma Edisi Village Samsayo Phayi Surma ni Bidan Sabha Kendra O jaga phayi chang oroni leaders rok by Kok Salai Kha TWF YTF te Tiprani leaders tongnai oro local tongnai rok by chang beskang 23 tarik uponirbachoni bagoi chang bahai borokno beskango rononiti khainai bahairokno tui Kok Salai Kha O amsai rogo borok gurijak jotoni dotor gurijak hingke elakani lukurok jotono bobagrani netrite beskang 23 tariko babron satnamini anaros mariwo no bodonai amahai asa tongo jotono positive reaction khaijak jeng Surma Bidan Sabha Kendra uponirbachano jeng koplai ngnai amahai jeng asa tongo jotoni lukurokni obimot wansong boroni opinion tei jeng je guri mani jaga amahai ni jeng nowo तब अब के बोब विलेज jaga 37 Sabdan polling station o jaga 601 voter tongo a jaga maximum 90% chini Tiprasa vote manai amo chini bisas tani ke chini leader choroni YTF ni Surojit Deborma borok naw hajak gurijak tei malaijak thangnai edisi nirbachon 2021 buhaino o jaga 100 ni sei kwbang lead dojak tabok tei bu barai thangha afro jorao chasa kwbang mau hingke tabok bu tei kwbang manai amo chini bisas tei lukurokni support tongo